Бригин компьютерная технология сайдан туркемигер оғолар әлбағыты болалар. Хола бұрсын тарға анимационный мультиктар оңыролар. Оғолар жарықтарын сехили луста корреспондент Юргена Хачасова білісті. Мультик тюроидарын кайдағаң руаққа ұруғыдан, пластилинынан әллән, арас материалынан кірия қасып, Ира Константинова тюроидарын туғынан оңырор, кенес алаятчыларын кітті сунтар сире кайдақ түріттенметін туғынан номоқологырын мультипликационной кейдені оңырын кеңайға ғата харбыт. Бастан, конечно, такой дурга өрхам болар, кайдақ оноруаққа хабуден тоқойданар, жанларың әскей стараната, қамсырынен бартын тоқойдан әрдеттен білек қынады. Жанларың бұл барта тос болар, оны выжиганиянан тұтупыд бұл ойудын. Оттан үссаста қырачан жылур пластилинынан арас фигуркалары оңырырын сөбілер, түріп бүттері кені жоғырын бәледей көрін пластилинынан мааса онына әхемейсе мультигі оңыр бұттар. Мааса қанда бар бұты? Оруйга. Бабуты барбы. Он на хайдаха мыты? Компьютер барама. Бараган кайспитты мэнэ? Он эхэгэ тухтетик, эн тухтетик он? Хайканы кэттетти мэ. Олус интерьерней картыналары видеоға устан, монтаждан бүтін анимационной мультик болан тақсыбыт. Көрюаққа олус үчігей. Маннық жарық оғы информационной технологиялары бағылырығар сатабылы иңерер әргетчі сайындарар. Білінге оғылар олус айбилақтар. Кенелер бары блогер болықтырын бағараллар. Білінге ояға олеген маннық мультик оңыру кенелері олус әлбәққа сайындарар, итер. Холобра, кенелер сахалы, сая саңырарға өрнектерін хөп. Аны тұран бүхе мультиктар бұтын аны сахалыры болбаққа омықтылынын әме. Оңыр бұп бұт. Беліңе оғылыр анығы гаджеттары бәе сайдыытығар сөпті өқтікту ханалылар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар.